Uzun süredir pankreas kanseriyle mücadele eden oyuncu Emre Törün 53 yaşında hayatını kaybetti. İstanbul Üsküdar Müsahipzade Celal sahnesinde son yolculuğuna uğurlanan Emre Törün'ün cenazesine Sibel Taşçıoğlu ve Sanem Çelik gibi ünlü isimler katıldı. Vallahi böyle durumlarda da ne denir ki, bizim canımız, kıymetlimiz, arkadaşımız, dostumuz. Çok üzgünüz tabii ki. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Çok özleyeceğiz. Emre Törün'e Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.